Nah, Pak RT. Iyo. Satria sudah meresihke, ye? Oh. Nah, kito ni masih kurang, Pak RT. Kurang apo? Pak. Hah? Itu pun Pak Ciwan. Oh, iyo. Kito ni kurang apo lah, eh? Setahu aku halaman kito ni lah kito semprot galo, ye dak? Ye dak? Sudah tu yang namonyo kebersihan tangan lah kito lakuke. Nah. Peceknyo ado nian. Apolah? Nah. Nah, iyo. Ini dasi, eh, bukan. Masker. Nah, itu. Cak ini, Cak. Cuman jugo masker ini nak perlu banyak kito ni. Nah, justru itulah aku nak ngomong samo Pak Ciwan. Nah. Ini lokak besak bisnis ini ni. Wargo aku ini ni kan kebanyakan dak punyo masker. Pakai apo dah selamo ini? Nah, itulah ujarku, pakai penutup koran kabarnyo. Hah? Iyo. Ai, jangan basing-basing, ini corona ini ni. Iyo, justru itulah aku nak ngomong samo Pak Ciwan. Sini dulu, Pak Ciwan. Mek ni. Pak RT nak berapo masker? Kagek aku belike. Nah. Ado channel kan? Ah, gampang itu. Bagus kan? Pak Ciwan, wargo aku di sini ado 100 KK. 100 KK? Nah, kali gelap. Ayo, ngelap, ngelap, sepatu kau lap pulo. Usul, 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 usul. Iyo. 100 KK. Belum anak-anaknyo. Oh. Ininyo, pacak aku mesen ke entak 300 lah. Oi, kecik gino. Gampang, gampang, gampang. Kalu duo jadul, ado galo. Oh. Nah, itu si Diki lagi ke mano dio dak tahu, lagi mencari masker. Pokoknyo masalah duitnyo tenang be. Ya, eh. Kagek dibayar depan muko, eh. Ah, kau depan muko. Pak RT jangan ngomong be masalah duit, eh. Awas kalu dak bayar. Nah, justru itulah aku ngomong samo kamu, per-peran aku. Iya, nih. Pokoknyo barang ado, duitnyo ado. Ye. Berapo kotak? Minta cak tigo kotak be, cuma kotak kecik. Oi, banyak mah tigo kotak. Sekotak tu isi berapo? Lah dewek. KK aku di cuma 100 KK, ditambah anak-anak, nah, 300 lah. Setengah truk aku kirim. Ah, ya, jadi, deal, deal. Oke. Ya, Sat, aku minta tolong, ya. Lap lagi, lap lagi. Ya. Tolong bersihkan lah tempat-tempat. Pak RT, aku duluan, eh. Iyo, iyo. Duluan, ya, ya, baik, baik. Iyo, aku nak ke tempat PW dulu, eh. Jangan tak bersih, ya. Ya sudah, itu, ya. Nah, Moyan. Lagi lu, Cek, mak aku nak nyari pesugihan lagi. Kami dak galak. Dak lagi, kami dak tobat, kami dak nerimo lagi pesugihan. Cukup be. Pasangan kamu, kamu tumbalke. Nah, keno Diki kemarin kan? Iyo. Bukan, kamu tu ngomong apo? Aku ni nyari kamu beduo dari kemaren. Iyo, Nyak. Iyo, kalu kamu nak cak kemaren, nak melihara tuyul, dak ado lagi yang habis kami. Aku ni nyari masker. Pak RT mesen. Nah, hah? Bengkoang. Itu masker tu muko, Momo. Oi, Moyan. Ayo, ayo, jangan, jangan. Jadi, Momo, Bian taunyo ado masker, eh? Oh. Aku setengah truk pengennyo. Barang tu langka, Cek. Kalu sekarang kan barang tu langka, Cek, sekarang, Cek. Masker tu lah. Iyo, tahu dewek. Itu pokoknyo tu, kamu ado duit dak? Wah. Ah, kamu, kami nah, tinggal ngere. Aku kalu di sini suaro aku agak besak. Halo, halo. Nah, betul. Nah, bukan mik malah. Ai, kamu berdua ni. Iyo, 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 santai. Kita kawan kau. Iyo. Samo-samo dari nol tu, Cek. Samo-samo susah dulu jual gorengan. Jadi, iyo, intinyo, intinyo, mano masker itu? Duit dulu, duit dulu. Udah pacak. Transaksi, transaksi mafia be duit, ado duit. Dak percayo apo samo aku? Kamu tunjuki saldo, kamu transfer langsung. Oh ya, ado, Cek. Gampang. Aku lah mek, lah ditransfer oleh Pak RT. Oke. Uji Pak RT belike lah. Oke. Nah, sekarang mano barangnyo? Tigo truk kan? Hah? Nah, ini contoh barang. Contoh barang ini. Asli punyo ni. Itu baru Moyan ni. Dulu, kamu tunjuki transfer dulu. Iyo. Nah. Baru kami kasihke. Ado duit, ado barang. Iyo. Oh. Ini nak dangdutan dulu. Ini contohnyo. Yo, nah ini dompet. Oke. Nah, ya dompet ini sudah. Yo, dompet. Iyo. Kami perlu duit, bukan perlu dompet. Duit, aku ni katek duit. Nah, nah, nah. Kutunjuk be. Nah, ini nyato 20.000 ado. Ini kan ado. Kau bukan Fadlan, aku lagi kena Fadlan dulu. Idak. Idak. Nah, dompet untuk kami apa kami bawa balik barang ini? Nah. Serahlah. Ya, ya, ya. Ya, ya. Pokoknyo beres. Yo. Ya, pokoknyo transfer, ya. Yo, gampang lah. Kecil lah masalahnyo. Oke. Aman kamu 2 kali 24 jam dak transfer, warga kamu ilang galo. Oi, itu kelamaan 24. Tahu kan kami siapa? Kelamaan, ha? Tahu kan kami siapa? Ah, yo, Moyan lah. Kita siapa, Mu? Moyan kamu kan? siapa? Kita dak tahu itu siapa. Nah. Nah, ini dia. Nah. Transfer, 3 detik kami melangkah, transfer langsung. Yo. Ah, kecik, kecik. Jangan lupa ni malam Jumat dimandike air bunga. Yo, yo, yo. Oke. Yo. Pokoknya masker, ya. Masker. Kak, penutupan sekali lagi tes. Halo. Dah, gawat budak dua ini. Bisnis kita lancar. Ya, ya. Ya, ya. Eh, mantap juga dapat ini ya. Taunyo Pak RT kagek kunjuk dulu sikok. Aku banyak dapat. Ah, Pak RT. Ah, oi, payah Pak RT. Pokoknyo, nah, ini masker. Hai, hai, mantep lah itu. Hai. Kagek dulu, San. Pokoknyo ndak nyesel Pak RT kalau sama aku ni. Aku setuju. Hai. Kita periksa dulu. Iya. Awas dulu. Hai. Kalau itu untuk keluarga Pak RT dulu, iya, baru ke sisanya. Ah, itu, iya, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Apo dio? Apo dio kau ni, Ciwan? Apo? Ini ni bukan masker. Batu bata galo isinyo. Oi, Pak Ciwan, aku mesan sekotak, oi, sekotak. Bata galo ni. Dak jadi aku nak transfer duitnyo, bentar itu. Mudah kami lah. Eh, iya. Tanya dulu, Pak RT. Pak RT lemak sekotak. Yo, ngapo? Ini nah setengah terak di rumah masih main di galo galo. Kau pula, Pak RT tu aku kerja sekotak. Marah, marah. Beli dak periksa lagi. Eh, sudahlah, Satria. Tinggal. Eh, eh, eh. Aku setengah terak. Tidak dipakai. Dak pakai lagi ya? Dak pakai lagi ya? Kamu berdua ni. Isinyo. Pakai lagi ya ni? Hah? Pakai dak? Pakai dak? Isinyo, Kak. Dah. Kak, oi, buang bae isinyo, Kak. Tahu? Masih. Lah, apa isi? Oh, pantesan Pak RT yang marah. Sikok wargo Palembang jadi korban penipuan dengan modus penjualan masker liwat media sosial. Bukannyo masker yang diterimo, tapi yang dikirim tersebut berisike batu bata. Akibatnyo, korban ngalami kerugian puluhan juta rupiah. Meraso tertipu, korban langsung ngelapor ke polisi. Menurut keterangan korban, kejadian bermula saat dio dan kawan-kawannyo berniat menyumbang alat kesehatan untuk tenaga medis di Padang dan Jawa Barat. Lewat media sosial Facebook, tawaran datang dari pelaku, korban laju meli dalam jumlah banyak dan langsung transfer sebesak 36 juta rupiah. Dem, nak niat baek, masih be ado yang nak manfaatke situasi ini dengan nipu-nipu dak keruan. Payo yang nipu begancanglah tobat, kalu gek tebuang kau. Nah, Pak RT, zaman mak ini hari harus hati-hati, Pak RT. Benar, nah. Aku setuju dengan pendapat Ciwan. Nah, ide, siapo ini? Ide itu kreatif namonyo. Ah, iyo. Yang jelas, kita harus aman. Nah. Pokoknya untuk bahas masalah ini, itu kagek kita cerita ke dalam. Minyak, minyak, minyak. Oi, kau ni. Oi, dah. Nah, buat pecel lele. Kami ni kan lagi bahas masalah tentang wong maling. Iya. Cek mano kita ngobrol di sana, sambil ngopi. Santai lah. Iya, terus kita lebih enak ngopi kita. Iya, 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 iya. Apa, Pak? Wow, Bang Amir. Ya Allah, Bang. Lah, satu, Bang. Oh, iya. Bang, iya. Titip amplop. Titip amplop. Iya, Bang. Iya. Wah, Bi, kata-kata lu kan? Ay, gila susahnya, Bi. Susahnya sekarang. Musim cak ini harus cari, cari barang gitu nih. Nggak baca cak ini sebenarnya. Masalahnya kan sekarang nih, kita permainan tuh bukan main otak lagi. Iya. Harus pakai intelektual gitu nih. Itulah. Aku jingok sesuatu dak kamu? Wih, Kak, ini caknyo ini, Kak. Jadi jangan. Kak, coba dites dulu, Kak. Hei, siapa di dalam? Dicoba, Bi, kau ini, Bi. Dak lah tercium, Bang. Tidak, kau tes dulu. Kak, tes, coba, coba. Tuang ke di Robi. Dak, ini, ini, Be. Tercium bau itu. Biar cepet kita selesai scene kita, kita bawa lari be ini. Nah, sudah. Oke? Iya, iya. Kelamuan. Ado-ado bae tingkah laku mamang yang terekam di kamera pengawas atau CCTV di salah sikok toko sembako di kawasan Plaju ini. Dalam rekaman CCTV tersebut, pelaku celangak-celinguk icak-icak nak meli barang di toko tersebut. Sudah menjingok situasi aman dan para pegawai toko lagi sibuk melayani pembeli yang lain, pelaku ini dengan lincahnyo ngembat sikok kardus mi. Terus dibawaknyo di pucuk motor yang sudah disiapkannyo di pinggir jalan. Terus bedebis dak kejingokan lagi. Ai, Lur, lincah nian tangan kau, Lur, Lur. Dari rekaman CCTV pemilik toko, lah duo kali kau sukses ngembat mi sekardus. Berentilah, Lur, gawe dak bener cak ini. Men dak galak tebuang kau.